JOTTO fungkaham tei JOTTO tini mutai kotor bagore ni shalo JOTTO kuno mungya pare tabuk naidi JOTTO fungkaham tei buisuni JOTTO kuno mungya pare tei hamjak maya pare tabuk ang Killa faimani angkha mela dino nang sok faijak Garia mela angkhe Garia Puja tongkha puja o horsa tongkha mela o horsa tongkha mela hata sik berailia mela o one round roi phaipila so tabukhe ang sukchi ma digi thangui tongo and oro bisingo chini para digi bo mutai thangnai so hani bangui para digi ma thangnai para digi samung rok ma khainai oro bisingo je phaikha angkhe samung humor kisa bisa khaikha angkhe tangni mo belai kha tongto ha mutai o tongmani tei participation ani sakni tongmani bangui angkhe mela to naithothong ha oro bisingo ang mangpili bisingo ni tei bunuknai mutai basafroni tei beraifroni sarikni phungni ang JOTTO kaisa video no amo ani chaitok tongo angkhe tini ni main special day angkha tini sal kedekma ulo tak baba Garia biak ganang bai baba Garia biak kwrui borok malainai eba khunumnai angkhe chini o Garia Ter no rwgui जों माने बाबा no khunugui जों bwskango bahai khe chini borok no जों tisai mano tei chini culture no जों bahai khe preserve khai mano bono ani kobongmung tongnai bo kisa chini tiprasa dofa जों grow khai mano tei oro bisingo जों bahai khe bwskango chini dofa no mwthangui langmano bono ani khunumung hingkhe kha khaiui jani jaja JOTTO ni khunumung tongo hingkhe tabuk hingkhe ang omorpor thanai tei waisa repeat khairok pisiano omorpor thanai manui khunui ronai ani kaka troni ro hingkhe chwng oro no puja ronai ba hingkhe haikhe sukchima lainai so backpack oro bike oro now let's go for a ride tabukhe pitra tisa o tei tukumani yagulo tang bang side digi thangnai